Tro diwetha, o'n i'n hau pys. Hau yn hwyr ar y tymor mwyn osgoi yr unig genhedlaeth o'r gwefynod sy'n ymosod ar y planhigion hyn ym Mehefin a Gorffennaf. Wel, heddi wy'n hau garej. A'r pryfed sy'n poeni y planhigion hyn yw cler y moron. Cler bach, dim ond rhyw gwarter modfedd o hyd, gyda choesau oren golau a phen oren tywych. Priodol iawn gan bod nhw yn targedu llysiau lliw oren. Mae'r cler benywedd yn dedw I wyau yn y pridd gerllaw a'r cynron sy'n deor yn bita mewn i'r gwreiddiau a wneud twneli gan adael y garej yn ddiwerth I fita. Yn anffodus, yn wahanol I wyfynod y pys, mae yna ddwy genhedlaeth o'r cler hyn bob blwyddyn. Y cyntaf ym mis Mai mewn I genol Mehefin, a'r ail yn Awst a Medi. A weithiau mae hyd yn oed trydydd cenhedlaeth os yw'r tymheredd yn aros yn uchel mewn i'r Hydref. Fel yn achos y pys, drwy hau yn gynnar, fel nes I gyda rhain nôl yn Chwefror, I gewch nhw I aeddfedu cyn cyfnod y cler. A dyma nhw. Dwi eisoes wedi cael y pryd cynta I fita, a fel welwch chi, mae'r gwreiddiau yn holl iach. Yna, os newch chi oedi hau yr hadau tan hwyrach ym mis Mai, neu dechrau Mehefin, newch chi osgoi y genhedlaeth gyntaf o'r cler, sy'n o help, ond wrth gwrs ddim yn ateb llawn. Mae hau yn denau o fydd, achos mae hyn yn golygu llai o waith teneuo'r planhigion bach nes ymlaen. Wrth deneuo, mae mwy o arogl garej yn cael ei ryddhau i'r aer, a mae'r cler yn gallu canfod yr arogl yna milltir I ffwrdd. Gwech felly I wneud unrhyw waith teneuo hanfodol yn yr hwyr, pryd mae'r cler yn llai actif. A chladdu y garej bach a'r dail I chi wedi tynnu yn syth ac yn ddwfwn mewn i'r pridd. Yn y gorffennol, wi wedi arbrofi gyda'r mathau resistafly a flyaway. Yr honiad yw bod rhain wedi cael ei brido I wrthsefyll yn well ymosodiadau gan y cler. Bod rai pobl wedi cael llwyddiant yn tyfu y mathau hyn, methiant fi'r hanes yn yngarddi, a felly wi'n mynd nôl eleni i'r hen ddull o warchod y planhigion, dull wi wedi profi sy'n effeithiol. Gorchuddio yr ardal gyda deunydd tebyg I hwn. Enviromesh, gyda man dyllau I adael golau a glawd rwyddo, ond cadw'r cler mas. Y ffordd gorau yw I roi fel pabell dros ben yr ardal yn syth ar ôl hau yr hadau. Ac yna, holl bwysig, claddu yr ymylon yn y pridd reit rownd, lle bod dim bylchau i'r cler gael mynediad. Nawr, bod y cler yn gallu aroglu'r garej o bellter a hedfan mewn i'r ardd, mae'n well osgoi tyfu'r llysiau yn yr un ardal o'r ardd a llynedd. Ac yn amlwg mae hynny yn holl bwysig os ych chi'n defnyddio gorchudd I gadw'r cler mas. Dyw hwn ddim yn mynd I fod yn effeithiol os fydd peth pryfed mewn yn y pridd o dan y gorchudd yn y lle cyntaf. Mantes arall o ddefnyddio gorchudd yw bod dim rhaid cyfyngu y chynan I dyfu y mathau arbennig hyn o garej. Chi'n rhydd I dyfu unrhyw fath. A'n ffefryn I dyfu fel prif gnwd yw Autumn King, sy'n ffurfio gwreiddiau mawr blasus o ansawdd uchel, a sy'n hefyd yn storon dda dros y gia. Fel mae'n digwydd, mae rhain hefyd yn ffefryn gan y cler, sy'n dangos bod chwaith da gan y diawled.